Awle, Hmar Arasi thlira lo ngaithlatuhai in rengin chibai. Tuta ṭum ei video chu Hmar hnam sunga chau ni lo, sinlung suok Zo nauhai laia dinga thina mak le ropui ei hung suklang ding a nih. Kar liem ta Thawlenia inthok Pathienni chen khan Sandamna Camping Reverend Lalnghaksang speaker-a hmangin Sakawrdai-ah buotsai a nih a. Hi camp-a lut ve nunghak Lalthienghlim, daughter of HK Ropiengthang Sakawrdai, a thi dan mak le ropui em em ei hung suklang ding a nih. Hla siemtun thina hi malsawmin um raw se lo ti a. Ei nunghak Lalthienghlim thi dan hi ropui ei ti em leiin ama puolin video tawite ei hung siem a nih. A hmasan a thi dan hung suklang ei ta, chun a chanchin ei hriet phak hai ei hung suklang sa bawk ding a nih. Reverend Lalnghaksang speaker-a hmanga Sakawrdai-a camp buotsai hin a lut ve a. Zan inkhawma malsawmna a dawng a, taksa chetna le hlim taka Pathien inpaka a lam lai chu hung zawi ta thutin a tlu a. An rang thei angin Sakawrdai CHC panpui nghal a nih. Nisienlakhawm CHC an tlungpui hnung sawt naw te hin san hman ni ta lovin ni 14 thla 8, 2022 zan dar 7 a chenve vel khan chatuon ram a mi lo inlawisan ta a nih. A ruong hi zani India zalenna ni champha vawi 75-na Independence Day ni tak khan chawhnung dar 12-in Sakawrdai tlanmuolah vui a nih. Nunghak Lalthienghlim hi Delhi-ah a lo khawsa hlak a nih a, kum 2019 bawr vel khan cancer leiin AIIMS Hospital, New Delhi-ah inenkawlin a um a. Delhi khawtlang khawmin nasa takin ṭawngṭaina le sum le pai khawma an lo ṭhangpui ta a nih. Delhi Hmar Christian Fellowship nuhmei pawl khawmin hospital-a um lai hin ṭhangpuina thilpek le ṭawngṭaina hunhai an lo va hmangpui ta a nih. Delhi Hmar Christian Fellowship nuhmei pawl chun nunghak Lalthienghlim thina thang ko ri an hriet chu mak an ti hle a, an inpamin an inro hle thu an hril. Nunghak Lalthienghlim hi nunghak fel tak niin, kohran le khawtlanga a thei ang tawk tawka inhmang mi niin, a umna kohran EFCI Sakawrdai Presbytery Choir-ah ṭhang a ni bawk a nih. Hieng ang a ni lai zinga a chunga thina tlung hin Hmar Arasi chun pawi a ti hle a, mihriem ngaia a thina chu tawpkhawk hle sienlakhawm, a thina darkar ngei khawm Pathien chawimawia inpakin a lam a nih. Ei tulai khawvel hmang mek suol tinreng inhuol vel kara hin thina san mak tak tak, dit um lo le rapthlak tak tak hriet ding a um mek laiin, nunghak Lalthienghlim thi dan hi ama chawimawitu dinga siemtu Pathien mithmua chu a va mawi awm ngei de. Nikum November thla khan a nuin zunthlum leiin a lo maksan ta. Tuhin a pa kha chau an insunga hin a um ta a nih. Bang lova ṭawngṭaina san pei dingin ngaithlatuhai a thar takin kan hung fiel cheu.